Tšau! Tänane video tuleb siis natuke teistsugune ja ma istun praegu siin kuskil Kopli taga lõpus mere ääres, sest et ma ei tea, ma ei tahtnud kodus filmida. Ja sorry, et see kajakate kisa siin täiega vist üle peksab, aga ma loodan, et mu hääl ikkagi kõlab paremini kui nende see karjumine. Ma ei tea, kui hästi te näete, igatahes neid on siin taga täiega palju. Aga jaa, tänane video tuleb siis selline, inglise keeles on sellel vist selline pealkiri, et The Real Me või siis mingi Stripped Down mingi teema. Ehk siis inimesed vist räägivad, panevad kella käima ja 10 minutit umbes räägivad siis lihtsalt teiega juttu ja seda nagu videot hiljem ei monteerita. Ehk siis kõik apsakad, kõik kogemata juhtunud, mis iganes mõttepausid või ropud sõnad, mis iganes juhtub olema, jäävad sisse. Ja kuna mul on õlg haige, juba parem õlg just, ja see on juba haige tegelikult üle aasta ja ma käin nüüd siin viimased kuud olen käinud füsioterapeudi juures, aga ma ei ole ikka veel sellest valust lahti saanud. Ja seega ma täna otsustasin, et ma ei taha oma õlale enam rohkem koormust anda ja ma teengi video, mida ma ei pea monteerima. Et ma niikuinii töö juures istungi hommikust õhtuni arvuti taga ja teen kogu aeg oma parema käega seal ju arvuti taga tööd. Ja lisaks siis tulen koju ja teen videosid ja blogipostitusi ja asju ja kogu aeg on ta siis selles ühes ja samas asendis. Ja ühesõnaga ma tahan talle puhkust anda. Ja ma arvan, et mu see 10 minutit läks juba käima ka, et nii pikk sissejuhatus tuli, et ma juba rääkisin teile pool juttu ära, mida ma üldse öelda tahtsin. No selle kõrvasügamise ma oleks ka praegu ilmselt välja monteerinud, on. Aga jah, issand, okei, mul väsib see vasak käsi väsib ära filmides, aga ma ei saa parema käega hoida, sest et siis mul hakkab ikkagi valutab jälle. Päris masendav. Alguses ma mõtlesin kusjuures seda videot filmida autos, sest et see on selline nii-öelda safe place ja ma ei tahtnud seda kodus filmida, sest et te olete mu kodu tausta näinud igas teises videos ja mõtlesin, et filmin autos selle, kuna tegelikult Mari-Liis andis mulle veel ühe hea idee, mis videot võiks autos filmida, aga ma ei ole seda veel ära teinud, et ju te siis tulevikus näete, mis väljakutse ta nii-öelda mulle esitas, et mida ma seal autos teha võiksin. Ja siis ühesõnaga ma otsustasin, et ma tulen kuhugi välja seda filmima ja mõtlesin, et päike veel tegelikult piilub sealt künka tagant. Sealt tegelikult piilub. See ei ole väga ilus vaade siin. Tulin kuhugi väga privaatsesse kohta filmima. Ma tulin privaatsesse kohta filmima sellepärast, et ma ei tea, kui paljud teist jälgivad Joeli ja Liina vloge. Ja Joel ka just ühes ilutises vlogis siis rääkis sellel teemal, et kas inimesed vaatavad imelikult, kui keegi tänava peal ise ennast filmib või kaameraga räägib ja selle teema ümber siis käis tal see vestlus iseendaga, täpselt nii nagu minul siin praegu. Et ütleme nii, et ma olen seda ebamugavustunnet päris tihti tundnud, kui ma olen nagu tänava peal ringi jalutanud ja filminud ennast ja siis saanud neid veidraid pilke või pärast kodus mingi monteerides näinud, et kuidas keegi kuskil mu selja taga lehvitab või teeb lolli nägu või lihtsalt jääb tagantjärgi väga kauaks passima. Ja siis ongi nagu turvalisem siin eraldatud kohas praegu seda video teha. Ma ei tea, ma ikka aeg-ajalt piilun ka ümber ringi, et mis toimub. Aga mis siis veel? Pikad pühad olid. Mina veetsin need pühad Pärnus enamjaolt. Ja ma alguses mõtlesin, et ma teen nagu vlogi sellest nädalavahetusest, aga siis ma jälle mõtlesin, et mul oli nagu hästi tore enda perega ja Joosep perega seal aega veeta ja ma ei tahtnud seda nagu kaamerat välja võtta, et teinekord on lihtsalt nagu parem ise nagu kvaliteetaega nautida ja kuigi pärast on hästi tore nagu mälestuseks vaadata neid videosid, siis sellel filmimise hetkel on ikkagi tunne, et nagu mingi sunnitud käitumine tuleb nagu inimeste poolt peale, et ühesõnaga, las mõni hetk jääda niisama ka. Aga värvisime mune ja sain oma väikese vennatütrega hästi palju aega koos veeta, mis on alati hästi tore. Mul on tähega selline tunne, et see on must siit nagu. Ei tea, ma loodan, et ei ole väga hullu. Ja täna on tegelikult juba esmaspäev, et ma filmingi seda videot praegu ja ma lähen koju ja ma panen kohe ka selle ülesse. Ja ma käisin täna Pärnus juuksuris taaskord, et ma ei tea, kas te näete siit, et ma lasin seekord jätta endal nagu otsad natukene heledamaks.
et ühesõnaga nagu see, mis oli maha kulunud, et sellised need otsad nagu jäidki ja ülevalt siis ainult värvis, et tegelikult ma tahtsin täiega teha endale nagu seda ombre stiili, et nagu on punane, siis oleks mingi roosakas ja siis nagu blond, aga ühesõnaga see blond rikub nagu nii palju neid juukseotsi, et mu juuksur väga ei raatsi mu juukseid niimoodi rikkuma hakata. Mul olid tegelikult siin mingi 1,5 aastat tagasi või midagi sellist, olid mul valged otsad ja see on tõsilugu, et ma pidin need põhimõtteliselt praktiliselt pärast maha lõikama lihtsalt selle osa nagu juustest, et nagu saada uuesti terved otsad tagasi. Aga sellega seoses mul tekkis tegelikult täna niisugune väike mõte, et kas teid huvitaksid mingid juukseteemalised videod ka, et näiteks ma räägiksin teile, mis tooteid ma kasutan või mis on mu mingi juuksehooldusrutiinid või üldse mingid meigihooldusasjad, et ma ei tea, et mul vist enamus on teid vist tüdrukut, kes mind vaatate ja kuigi mul on nagu selle kanali point on ikkagi see, et selliseid mingeid positiivseid videosid teieni siis iga esmaspäev tuua, siis äkki vahelduseks oleks tore ka mõni meigi asi või juuksehooldusasi või no mingi iluvideod ühesõnaga, ma ei tea. Võib-olla ma hakkaks neid lihtsalt siis tegema ka niimoodi, et esmaspäeval on midagi lõbusamat ja siis mingil teisel päeval tuleb siis mingi siuke nii-öelda asjalikum video, kuigi ta ei ole nii väga asjalik, aga ise ma juba nii kujutan ette, kuidas ma kodus hakkan seda materjali tagantjärgi vaatama ja ma tahaks siit igast asju välja monteerida lihtsalt. Aga ma ei tohi seda teha. Mis mulle meenus, et mõned teist saatsid mulle eile neid Galaxy mune, mis te olite ise teinud ja see oli nii armas. Mul võttis nagu tõsiselt südame alt nagu nii soojaks, et te võtsite nagu aega, et esiteks seda järgi teha ja siis ka mulle nagu sellest pildid saata, need nägid nii kihvtid välja ja te olete nii tublid, nii et suur kalli teile selle eest, et te viitsisite ka mulle neid pilte siis saata. Issand, jummel küll. Keegi läks küll vist väga närvi ära. Tegelikult mõtlesin veel, millest ma siin natukene mõtlesin ühesõnaga enne selle peale, et millest ma rääkida võiks ja nüüd ma vaatan, et ma olen 7 minutit rääkinud ja mul on jutud emad otsas. Et ma ei ole tegelikult kunagi seltskonnas see, kellel on kogu aeg midagi öelda ja midagi rääkida. Ma olen pigem tagasihoidlik inimene tegelikult, mis võib-olla ei tule väga videodest välja, aga kui ma lähen kuhugi võõrasse seltskonda või kuhugi, kus ma nagu ei tunne ennast 100% mugavalt, siis ma lähen siuksesse kookonisse ära ja ma olen pigem vait kui jutustan. Et ja ma hetkel tunnen ka, et mul on see moment, et nii, mul on nüüd jututeemad otsa saanud, millest rääkida. Okei. Issand, teate, mis ma teen? Ma vaatan korra telefonist, kas ma kirjutasin endale midagi üles ka, millest ma veel rääkida võiksin. Mis mul siin on siis? Miks ma veel? Jaa. Sellest tahtsin tegelikult, ühesõnaga, seda ei olnud siin praegu kirjas, mul siit tuli üks teine punkt, millest ma kohe räägin teile, aga ühesõnaga, see videode teema veel on see, et ma olen tegelikult pigem siuke perfektsionist ja ma ei ole hiljem mitte ühegi iseenda videoga rahul. Issand, te ei kuule ju mitte midagi, mis ma räägin praegu. Mida te karjute? Okei, loodan, et te kuulete mind. Et siis ma monteerin kõik nagu sellised hetked ju välja, mida ma ei taha videos näha. Ja neid on päris palju, kui te nagu näeksite mu toorest mingit videomaterjali, siis see ei kõlba mitte kuhugi. Ja ma ei ole isegi pärast monteerimist enam ühegi oma videoga rahul, ma ei tea. Ma olen siuke hästi enesekriitiline olen. Ja ma ei tea, ma panen selle video täna üles ja ma siuke tõmmutan selle homme maa. Andke mulle andeks. Aga ühesõnaga, see punkt, mis ma nüüd telefonist nägin, et mul meelde tuli 10. aprillil on Foodi Allanis, mis asub siis Telliskivi loomelinnakus, on toimumas taaskord blogijate kirbuturg, mis toimus eelmine aasta ka ja teid käis seal eelmine aasta nii palju. Ma küll ei tea, kui palju teist seal käis, kes seda videot vaatate, aga igatahes hästi palju erinevaid siis inimesi käis seal. Ja hästi tore üritus oli ja see toimub taas siis 10. aprillil Foodi Allanis ja kas see algus oli äkki kell 12 või? Ma panen selle ürituse lingi siia video alla. Ja kui te olete huvitatud minu riidekapis shoppamast, siis tulge astuge läbi, öelge tere, kallistame, räägime juttu, teeme pilti, midagi ikka veel. Ja äkki ostate ka mõne asja mult ära, sest et mul on nagu, ma ei tea, mul on enamus riided väikseks jäänud. Et ma olen ilmselgelt liiga palju söönud viimasel ajal.
ja riided on väikseks jäänud ja nendel ei ole nagu, ma ei tea, ma ei ole seda tüüpi inimene, et ma hoian asja alas, et äkki mul läheb uuesti kunagi selga. Ma niikuinii väsin kiiresti igast riidesemest ära, nii et selles suhtes on õige aeg mingi, ma arvan, suur puhastus teha seal. Ja mul vajus muide stange kokku kodus, mis tähendab juba ilmselgelt seda, et neid asju on seal peal liiga palju, nii et mul on vaja seda tühjendada. Ja mul on vaja ka uus stange endale muretseda. That's for sure. Aga teate, et mul sai 10 minutit täis või? Ja mul nagu ei olegi rohkem midagi rääkida. Ma ei tea, kas kuidas teile sellist sorti video üldse meeldis, et ma võtan kätte ja jutustan neid teiega. Iseenesest oleks nagu tore jutustada, kui mul oleks mingid kindlad teemad näiteks teie poolt ette antud, millest te tahaksite, et ma räägiksin. Nii et kui te olete huvitatud taaskord mingist sellisest videost, et ma lihtsalt istun maha ja hakkan lobisema, siis andke mulle mingid teemasid, millest teil oleks huvitav kuulata mind filosofeerimas või midagi sellist. Ma ei tea, äkki mõnele pakub huvi. Jah, okei, raske on seda videot kuidagi ära lõpetada. Issand, teate, mis ma praegu avastasin või? Ma ei alustanud seda videot ju sellega. Sellega ei alustanud ju videot. Oh my god, kuidas ma suutsin selle ära unustada. Olgu, aga ma lõpetan selle video nüüd ära. Teie olge tublid, nagu ikka. Vajutage pöialt püsti, kui teile see video meeldis ja seda punast subscribe nupukest ikka ja nagu alati ja ma ei saagi seekord panna siia ting-ting efekte, et te neid asju teeksite, aga jaa, olge tublid ja näeme jälle järgmisel esmaspäeval ja järgmisel nädalal, ma arvan, on oodatav vlogi, nii et näeme siis. Olge tublid, tšau! Ausalt, minu käest on lihtsalt nii raske küsida mingit ühte lemmikut asja, sest et ma võiksingi siis nagu jääda niimoodi ketrama ja need vastused jääksidki tulema, kuni ma olen lõpuks oma 1 lemmikuks öelnud 10 erinevat asja. Mis ei olnud tegelikult esialgne küsimus.